Malawi Today. Tikulandireni kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Monga tikudziwa tonse kunena kuti adadi Professor Arthur Peter Mutharika anali kunja ku South Africa kumene kunde apa ndi tsiku limene abwerera. Adachoka mwakachetechete, tinangomva zoti mkulu ameneyu watuluka kunja koma timangomva mphekesera. Lero wabweranso mwakachetechete. Sikuti kunali anthu ena ake kumene kukavina magule ayi, wangofikanso mwakachetechete ndikukwera galimoto yake nkumapita ku nyumba. Nde zambiri tikhale tikupasirani chimene tingokupemphani kuti niyo mukhale pompo pamene tikhale tikubwera ndi nkhani imeneyi yokhuzana ndi kubwera kwa Professor Arthur Peter Mutharika. Takhalani pompo ndipo tionere mmene zinalili mmene iyeyu amafika pa Chileka International Airport mu mzinda wa Blantyre. Ndege imene wakwera APM yafika ndi imene Chileka APM ameneyo kutsika ndege Katundu wafika imene mukuonera mu video. APM kutsika ndege pa Chileka Airport mwala Katundu amene Professor Arthur Peter Mutharika fika pa airport Chileka Airport, Chileka International Airport, kuzapereka chanza akuenda yekha bwinobwino kutsika yekha mene mukuonera mukanema Professor Arthur Peter Mutharika ndi nyekwe pa 16 September. Nyekwe pa 16 September. 16 September Professor Arthur Peter Mutharika wafika Chileka International Airport. The incoming President Peter Mutharika. Professor Adadi. Professor Peter Mutharika. Professor Katundu. Peter Mutharika. Sopano His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika afika nditu ku nyumba yao ya Bunyambabe.
Afternoon, Excellency. As you can see, Professor Arthur Peter Mutharika afika kuyankhulana ndi anthu. Ndithu mmene tanenera kuti kumeneko ndi kufika kwa Professor Arthur Peter Mutharika apa ndi pamene akufika ku nyumba kwawo ndithu kulowa mnyumba mwawo kumeneko ndi ku Nyambadwe. Tete tikhale pomwepo pamene tikhale tikubweserani zina zambiri koma padakali pano tingoti mwakoma nonse zikomo. Ndithu wangwiro komanso watanse ndithu excellencies onse afika ndithu ku nyumba kwawo yachifumu kuno kunyambadwe aja amene ankanena zambiri kupita kuti akuchitano manyazi pangolini wafika sopano kuti agwire ntchito pa ground mene zifunikira amene ndithu the director of youth honorable Norman Sale ndithu honorable director of youth pepa ndithu akuzimisa komabe onopoka anthu akuonera live ndithu timati tiziwe kuti mwalandira bwanji Professor Arthur Peter Mutharika. Bwana Afrika zabwino bwino even nake sakoza kufusa pa airport afuse pa airport uli ATM ali bananya mula wachopeleka mu ndege mpaka na kutafika basi so pangandi kuvuta nyinyi nyinyi zotusa madwala mmaziti wandi na Malawi koma inu aka amene makana imuntu kwa kusabudwala ni pali kuno 100% chagwa aenda okaso pono kafika muti taona anthu ndithu anayala anthu ambiri pa airport pacha kapena anthu munauza kuti akubwera kapena zene zoti anthu amangodikirira kuti iyayi taone ndithu adati sana uzide kuti bwana kubwera ndipo sana uzide koma anthu akinga anaimva kuchokera kwa anthu amana kwera ku ndege ku South Africa ndi amayimbirazi pale yawo mumanama kuti pita uchakudwa tili naye ku ndege muno ndi anthu amatsimikiza kuti ndi zonadi munthu ndi strong and face the onyada onyangwa game ilipo kuyambira wiki amawa ipita ali pa ground game ilipo tuonetsana pa ground kosa manamizirana zipia koma tipite pa ground zo kwambiri Director of Youth akutero ndithu a director of youth olemekezeka Norman Sale kuti the former president is hitting the ground next week akuti game ilipo ndithu ndipo kuchema aja amene mmati mayankhula zambiri adati ndamene achamwaona aenda bwinobwino ayankha kwa aliyense pano ngakhalenso ife atipa samoni ndithu kuti muli bwanji anyamatanga muli bwanji ndithu ayi zina zabwino zina zonyadisa ku airport kuna anthu ndithu kusonkhana azife anauzidwa kuti adati akubwera yeti anthu ambiri aziwalere kuti afika lero koma ndithu ana school ogwira ntchito ku airport anthu amene amenda maulendo osiyanasiyana monsemu anthu amangoweva adati sinzionoti pangolini wafika ndithu so ndikupira kuti aliyense sopano mtima wakhala pansi kuti ndithu president wathu kuyambira pa 16 September pano wafika ndithu mmozi mtokozo kwambiri kuti munali nafe kuomwe kuchokera ku airport pakafika kuno ku nyumba yachifumu kunyambadwe mwakoma nonse tikhalenso limodzi pamene ndithu kuchitika zosiyanasiyana zachipani tsogolo kuno zikomo kwambiri tathokoza ndithu chifukwa cha sapoti mu Malipasa zikomo